Pa, lagi makasokat ron. Live ka, live tano imanto. Tatarasabak na. Kasi sila mimbalay sa to. Okay. Naman ito ka. Ayan niya ka. Hey, salamun alaikum. Sheikh Habib. Madakl aya kowan. Pangnngkn. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa apiya ampato a makatanong. You are the first. HMB Mags. Antonaa ini pagkain? Ha? Antonaa ini? Burua, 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 burua. Hey. Ising ako si misis ka. 65 sa sino. Ago somala ko gutaw na. Sige na, somala ko na, pero na. Miss ko ang Ising ka na so wana 65 inches sa smart, ha? So smart TV. 65 inches. Oway, kay pre, kowan, katalog angkaya Christmas iran. Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ashhadu anna Aliyan waliyullah. Ashhadu anna Aliyan hujjatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mike Itado, salamun alaikum. Salamun alaikum, siyapang kano san langon o Allah. Haji Siti Nihaya Damiano, salamun alaikum. Rafi Ismail, salamun alaikum. Limo Limo, salamun alaikum. HMB Mag, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gata, gata, gata. Bra, burua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rafi Ismail. Antawaa oto? Si Dats. Pagisa. Where is Muhammad Dats? Tagoranaw, manager, where are you? Pangnin ami ko Allah subhanahu wa ta'ala mapipiya ginawa ngka, go so pamilya ngka. Limoner, ba na update ka sa Gaza? Ya, kami ko. Matitimo imanto so manga Shi'atu Ahlul Bait, Ahlul Bait. Shi'atu Ahlul Bait. Shi'atu Ahli Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ani mimbantas, salamun alaikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. From Malaybalay, Bukidnon, always watching. Shukran. Thank you very much. Si Sansay, salamun alaikum. Baintan Haji Yusuf. Salamun alaikum. Ontol a bnar, salamun alaikum. Bin Absari Husin. Anda dn oto, ba man miyada si kowan. Solotan sa Quiapo. Owa. Antonaa oras i kapndoa ko mail tano? Ba nga sambayang tano sa Maghrib, o. Ko mabalaga tano. Imanto na giyangkaya pause. Paman na giyangkaya temporary ceasefire sa Gaza na pnayawn, ka ka-expire. Ha? Na saya kilay, o ba pman pphroman a mamomba Israel. Oway. Ogaid na so manga taw sa doniya na biyokl sa giyangkaya katidawa sa kowan, Gaza. Aya dn a kabaya o kadaklan a manosiya sa giyangkaya doniya na mitaplk a giyangkaya giyera sa Palestine. Go isa on pn imanto na giyangkaya manga papasang a manga analysts na miyatanto sa pamikiran iran na aya pinaka mabagr ko kapagagama na giyangkaya manga Shia sa doniya. Ha? Miyailay iran na aya pinaka steadfast, opama na di niyan i-surrender so tindg iyan na number one a manga Muslim sa doniya na giyangkaya kowan, Islamic Republic of Iran. Ago so manga inpda iyan, giyangkaya Hezbollah, ago giyangkaya Houthi, ago so manga Shia sa Middle East. Na ago giyangkaya opama Hamas ago Islamic Jihad. Aya pman a giyangkaya manga pd a Arab na kiyadaan sa kowan. Matang a ba piya so Nasrani. Na ipto niyan ko manga pd a manga dato Arab na manga munafik. Di ran imanto pnatangan. Oway. Miyapayag ko na so kowan. Oway. Si Salman na somiyong sa Israel. Salman. Mat, kowan ako sa iga ka na bidi nga mambo so otang roo. Somiyong sa Israel si kowan, Salman. Ay, Israel man. Salamun alaikum, Anwar Pakasem. To all watching right now, watching from CDO. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Giyangkaya kasalawat na da dn a ipagonaan a pamagayan. Ha? Ari Professor. O manga somalawat na pakisalawat angka o Allah ko manga kowan. Minus na maka 10. Ha? Oman tano somalawat na kasalawatan tano. So di salawat, antonaa i kakowa niyan a kowan? Balas. Rusty Lantos, salamun alaikum. Asnawi Dimaokor. Hussein Abdul. Rusty Lantos from Zamboanga City. Saya kano kaniran pkadgangan ako ani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Da problema, da problema. Isa na iya madakdak wa. John MB, salamun alaikum. Pamana, ino aya, ino na tano imanto na kasalam sa giyangkaya manga viewers tano ka pd dn ako panalamat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kna manga katharo o Nabi, o di nga panalamati so manosiya, na aya nga pn kapanalamatan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na o da nga manga viewers tano, na kiyadaan tano mambo. Na aya bo di tano di mbantay na tlo, na tomo ba tano pakatorog. Are, Ali Munir. Mapasang so padagang o madakl a pmasa. Owa. O da pmasa na da pndagang. Giyangkaya bitiyara sa Khaira Ummah na datar o ba ko simbag iyan giyoto a Doctor of Saragakal. Owa. Pamana karibat kon so osayan o ba aya bo a Khaira Ummah na so Ahlul Bait. Mataan a skaniyan on pn na pd ko Khaira Ummah. Langon a Muslim na pd ko Khaira Ummah. Pamana pkarawan sa pa di pd ko Khaira Ummah. Pamana ba pd pn sa Quran? Ba na inantisan a Saragakal. Pamana pkaraw ka dn a kowan? Oway, kna ba, oway na pkaraw ka sapa, ogaid na kna ba pman mubahala. Pamana, a ba piya mubahala? Poso iyan. Adn a manga daya, pakaiza. Adn a manga daya Khaira Ummah a di niyan paratiyayaan so manga ayat sa Quran. Tindo sa Rabaw. Aya pd si mayor ko kapolitika. Rompa, rompa. Siyo kapolitika. Di mapniguro. Aya pd si mayor ko kapolitika. Saya ka man onto, di kami yang oto tanga long distance. Aya dn a kowan iran sa giyangkanan a Khaira Ummah na tindo sa Rabaw. Oway, pinili. Ogaid na so mambo so manga tablig na so pd iran, na itindg iran na siran angkanan a Khaira Ummah. Ogaid na so miyasiya a tablig na pkhatarima iyan a kna ba siran. Aya pamana, aya kiyaadna ko Ahlul Bait na miyaaloy na pinili. Primero. Oway, pinili siran. Oway. Aya pitharo o Allah na, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Ina man o takatiro na so na pumili sa dato niyan. Ha? Special. Special creation. Na so manga taw a manga Na di ka pitharo. Oway, di ka pitharo. Oway, kami ka kowan na di mentay. Oway. Ay, kaya ko kaya din ra. O ba bo mbiraw sakn a kaira umma ko. Aya mataan a ipangnin ako o Allah na o tarimaa ako niyan na masosoat rakn. Na kna ba kna, ati opama na kiyaadna rakn o Allah na bidad mo opama, mambiraw a kaira umma ko. Kagaygay na mindaro ako. Hindi, nagkapakay si tano sa mapagsaw ta khairul bariyah. Iram iyan o teka ko Imam Ali. Kapakay si tano, igira pman a miyangonotang a kiran. Tano ta khairul umma. Na aya rka na sii ka si tano mapd ko aya maana na khairul bariyah. Mapiya ka. Gira mimbaloy ka siya. Mapiya ka. Sa piyampato a makatanong, salamun alaikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kna ba khaira umma si Doktor Saragakal, ka doktor anan sa kagiya kamaoto. Apiya so khairul bariyah na dong. Kararangitan si kowan, Mayor, ha? Abdul Latif Dumiar, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rkano san langon, na siyapn kano san o Allah. FSL, Bula Lord, salam. Abdul Samad Makalawan, salam. Anwar Pakasem, so pd a Muslim country na aya kiyaisa ibaratan on na lagid o aso a tatalian sa lig, sabo sa ptharoon o amo iyan, I love Palestine, I love Iran. Alhamdulillah. Correct, that's correct. Haji Muin Mala Pendato, salamun alaikum. Ansari Radia, salamun alaikum. Robil Namar, salamun alaikum. Assalamu alaikum, Sir Attorney. Shukran, Nasbu, Naslang, ha? FSL, Bula Lord. Shukran. Assalamu alaikum. Pamana aya ilayan a rktano i kowan. Assalamun alaikum, pangnin ta mapipiya tano langon. Oway. Insha Allah, Muhammad Hassan Ali Muda. Assalamun alaikum. Giyangkaya katatago tano sa doniya, ptharo pn si Sheikh Habib. Na tomo a so manga Muslim, kala no na so manga Shia, na ba kano dn di nggiginawai. Angkaino? Na kagiya so pd ta na di ta bs di ikoyamp ta na di ngka katawan i magagdam iyan. A pagman iyan na di niyan dn ptharoon. Makatokaw ta na ba dn a mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino sakn na aya prinsipiyo akn na habang oyagoyag pn so pd akn a Muslim, pagari akn, ginawai akn, tonganay akn, na sa khagaga ngka i pangalinggagaw ngka on, pangalinggagaw ngka on. Obay ka, opama na miyagowad ako dn sa giyangkanan a amay ka miyatay so taw, na aya kapakaoma o ginawai, tonganay niyan, mala ko ni maratabat, igira sii miyatay sa kowan, Manila, na ipatay o tonganay niyan, na tig iyan a miyakowa tano a di man o di mibaling. Ha? Na by all means, na imbaling iran dn. Ogaid na igira oyagoyag pn so taw na di ran kaoma a tawag. Di ran kowan. Ba piya so kapakapinita iran on. Ba ta bo labaw igira miya-Shia. Ka basta Shia na economic sanction. Opama na di ran di ipanapar a ba niyo pmbgi so tonganay niyo a Shia sa sadka, ka pmatay tano bo na makanaraka kano. Amay ka ogopan iyo so manga tonganay niyo a manga Shia. So, giyanan aki manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, taman aki sa oyagoyag tano sa doniya, na aya tampar tano na so ranon nago so gagaw nago so kowan. Ranon. Sadn sa khagaga ngka ko pamilya ngka, tonganay ngka, ginawai ngka, pagari ngka a Muslim, ba piya ki Sunni, ba piya ki Salafi, ba piya ki Asha'irah, ba piya antonaa i tribo niyan. Oway. Na oway na mipangalinggagaw ngka on, kagiya so Allah na masalinggagaw. Ha? Ba piya ki Nasrani. Na oway na kiyogop ka on, na kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na masalinggagaw. Na pitharo o Nabi na, "Imbue yourselves with divine attributes." Aya kabaya o agama na mikowa tano so manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran ko manga rogorogod iyo, manga pagari ami, ka pkhapd kami ron saya sa Iranon area madakl a naka-monitor sa inyo. Shukran, and maraming salamat po sa mga bangsa tano sa Iranon. Owa. Pamana taman sa Goldong na miyakaoma tano ron? Owa. Imanto na aya sisikat a manga mujahidin na giyangkaya manga Hamas. Ha? Kaoto a siyaki oto a Scott Ritter, former UN weapon inspector sa Iraq, sii ko masa i Saddam Hussein. Na ipgiza on o ba niyan konsidera Hamas a terrorist, na tig iyan a no. Hell no. Ha? Di a tig iyan man a ikaparo a ba kna tharoa a giya Hamas na terrorist. Giyangkoto a tig iyan a pinggolawla iran sa October 7 na that was a preemptive strike. Opama na inonaan iran a kowan, Israel sa giyangkoto a masosowa iran, giyangkoto a ingd iran a Gaza na the biggest open air prison sa doniya. Opama na sisii ka ko ingd ka na aladn ka on, tatangkalan ka on. Na di ka pakaliyo, da pakasold a panabang, da pakasold a pangonggopan, o di makapirmi so ko manga kowan, manga ridoay sa agama. So, samanoto, na aya pn a delikado si Ari Ali Munir, na giyangkoto a miyamakataytay da manga aya kataro na manga dato. Angkoto a piyaka-escort ko manga babaya. Na imanto na di pangantok na doniya. Tig iran a antaa giyangkoto a paka-escortan ko manga babaya, manga Israeli a piyakaliyo. Datar o aya kapkhailay sa giyangkoto a manga bontal a manga Israeli, na tanto iran opama a pkhababayaan a giyangkoto a manga kowan iran, escort iran. Ba oto a tig iran man a manga babay. Ka giyangkoto a kapmata niyan na kowan. Opama na matakod na babay, miyamakaporo a manga naka-uniforma, na di iran di pangantokn o dato o di na kowan, bai, ha? Ka giyangkoto mambo a manga piyakaliyo a Hamas a manga captives, na miya-in love siran sa giyangkoto a manga domadakp kiran. Kagiya aya rule sa Islam na di khapakay a ba nga di koyampetan so babay. Oway. Giyangkoto a manga babay a miyadakp a Hamas, na normally sa Islam na o aya ngka kowa model, o aya ngka kowa ladiyawan, na so kiyapakatidawa o Imam Ali alayhis salam, ago so Aisha radiyallahu anha, Ali Munir, sa Battle of Jamal, Battle of the Camel, ha? Na kagiya tabanan so Aisha ago so manga pd iyan, na piniki-escortan no Imam Ali alayhis salam a piyakakasoy niyan sa Madinah. Na paganay na mireklamo so Aisha. Tig iyan a matang a kinowa ko a di man o kowan, Ali, ka piyaka-escortan ako niyan na manga mama. Ha? O, kagiya makaoma sa Madinah, na so giyangkoto bs a paka-escort on na langon bai. Aya bo a mama on na so laki niyan na so Muhammad bin Abu Bakar. Ha? So giyangkanan a manga Hamas na delikado, ka banda aya role iran sa, opama na model iran sa giyangkaya jihad na so Imam Ali alayhis salam. So giyanan imanto i mala di pamimikiran na doniya, ino aya so manga, antonaa ini, miyatangan a Hamas a manga Israeli, na kna ba siran miyarasay. Da dn mali na koti siran. Na datar pn o, dapat, datar pn o ba iran, opama na tanto siran a miya-in love sa giyangkoto a manga escort iran. Na kagiya giyangkoto a manga bai a kowan, manga babay a Israeli, na da pangandam iran a katawan iran a manga babay. Opama na they were overwhelmed. They were in awe. Opama na tanto siran a miya-surprise, giya bs a Hamas na adn a manga mujahidin, manga babay. So giyangkaya imanto a maolaola sa Gaza, na giyangkaya Hamas, na ipn-demonstrate iran so kan-jihad. Igira so ingd ka na di ka on ipaginontolan, na ato ka. Ha? Siyagi oto a Scott Ritter, na tig iyan a di akn dn khapakay a ba akn btowi Hamas a ba terrorist. Kagiya giyangkoto a pinggolawla iran na dinipinsa iran a ginawa iran. Preemptive self-defense. Ka o di iran oto nggolawlaa, na di dn a mapmbasi sa giyangkaya kambgi kiran sa ingd. Ha? Dayon sa dayon, na opama na matatangan siran a giyangkaya gobyerno a kowan, Israel. Na iniiza on, antonaa i ptharoon ka sa giyangkaya manga Israeli, pagoloan ani Netanyahu, na tig iyan a giyanan i di dn pagonaan a terrorist sa doniya. Oway, sa iko tayo sa ka-Twitter. Okay. Oway. So, piyakamamasa ini. Na aya piyagayonayonan iran, na go so manga pd a analysts, na aya imanto a maawid ko Islam. Kowa ngka on a Islamic Republic of Iran ka miyaotng a Islam ai. Ka kadaklan o manga dato a manga Arab na manga tota Amerika, tota Israel. Oway. Basta tharoon i Netanyahu a kakmd kano na miyakakmd siran. Oway. Na datar pn o miyabalita, sii kon sa giyangkaya a king sa Jordan, na tanto a mala a kapepresyoran on, aya giyangkaya a Muhammad bin Salman, anan a prince a kowan, Saudi. Opama na aya kon a kabaya i Muhammad bin Salman, na skaniyan i makatangan sangkanan a kowan, Masjidul Aqsa, giyangkanan a kowan. Aya kabaya i Muhammad bin Salman, na liyo pn ko katatanganan iyan sa Makkah, ago giya Madinah, giyangkanan a Makkatul Mukarramah, ago giyangkanan a Masjidun Nabawi, na miganap iyan a skaniyan i makatindingan sa giyangkanan a Masjidul Aqsa, ha? Giyanan i mitharo sii mambo na manga taga kowan, manga Arab, ha? Na aya kon a awid on a akal, na o bgan on i Muhammad bin Salman, o bgan on i king sa Jordan, a giyangkanan, ibgay niyan ki Muhammad bin Salman a giyangkanan a pangangasiwa, a giyangkanan a di katindingan sa Al-Aqsa, ha? Masjid. Na aya kon a koriyan on, na imbgay i Muhammad bin Salman a giyangkanan a pangangalaga sa giyangkanan a Masjidul Aqsa i Benjamin Netanyahu. Imbgay niyan on. Ikowa niyan on. Opama na pagimasad niyan a ginawa niyan ago sii ki Netanyahu, na pakiptindingan iyan ko manga Israeli a giyangkaya kowan, Masjidul Aqsa. Miyaka kowan. Opama na giyangkaya di manga tagi imanto sa Shia, na malo kano dn a ki-relax, ha? Ka kiyatokawan sa doniya, aya bs a da dn pagonaan a manga ontol na manga Shia. Aya bs a da dn pagonaan a ptbang o pagari iran a Muslim na manga Shia. Ha? Anda ka miyakasima, giya Hizbullah. Na aya miyatay kiran na ika-90. Na opama na nagakan so general Saudi. Opama na piyakapasangan iran a tanto sa Al Jazeera. Ino aya da dn opama a labot iyo sa giyangkaya kowan, Palestinian, a manga Muslim. Ha? Giya Yemen a da dn pagonaan a pobre a ingd a Arab. Na riyopropt iyo, piyamombaan iyo. Tig o general a Arab a, kna, kaya piyamombaan ami na manga military target. Di ka di mamra, kaya piyamombaan iyo na manga milk factory. Manga kowan a kowan. Ay. Na giyangkaya Palestinian, na da kano dn kailay sa opama na panagontaman o ba niyo rna a Israel sa giyangkaya opama ka-occupy iran on. Oway. Oway, kapbono iran on. Giyangkaya opama na, gada. Opama na da a panagontaman iyo sa giyangkaya manga Palestinian. Kagiya kapasangan so general. Na aya last a pitharo iyan. Tig iyan a di dn imba kowan. Di ka mimbal kami sa embassy ami sa Tel Aviv. Oway. We are making our embassy in Tel Aviv, a tig angkoto a general. Oway. Ka riyopropt. Skano a tig a giyangkoto a babay a anchor a Al Jazeera o di ako pkharibat. Na aya lagid iyo sa kpit na manga ISIS. So a tig iyan man aya so manga kitab o manga ISIS sa Raqqa, Syria. Na giyanan so di pamangdaw sa kowan, Makkah, Madinah. Kagiya nga man a tig iyan a Wahhabism na da dn a ipagonaan a ribat a kpit. Basta di niyo lagid sa kpit, Shia, Sunni, na pmonoon iyo. Na giyangkaya pirak iyo sa Saudi, giyangkoto a anchor a babay a Al Jazeera. Oway, da niyan pakalada so kowan, general. Giyangkaya tig iyan, na di niyo, pkn o manga dato a manga rasi, na go pegosan iyo sa giyangkaya manga terrorist a di niyo di pakapamonon ko manga lagid iyo a Muslim. Na miyaoma giyangkaya gira sa Palestine. Ati pegilian kaya bolas ta miyatero iyan a kena ka di kami di mbalay sa embassy ami sa Tel Aviv. Na opama na peteron iyo rekami a sekami ribat a pegonot ko Nabi ago so pamilya niyan. Aya bo kiya di surrender ko manga ridoay sa agama na so Nabi ago so pamilya niyan. Oway. Anda miyatago giyangkoto a ayat sa Qur'an a di ngka kowa panarigan ka so manga Yahud na go so manga Nasara. Ka siran na siran i kowan, magariyari. Ha? Na kagiya ko kowan a miyawali ami, manga wali ami na so Ahlul Bait na ribat kami. Na giyangkaya manga dato iyo na aya ko kowan iran a wali iran, panarigan iran na manga Amerikano ago manga Israeli na siran i kowan. Benar. Oway. Samanaya na miyakasipat na ino mambo giyangkaya manga osayan iran ko agama na ribat, kagiya da a pasodan iyan. Magay taon sa example. Opama na kena ba kena i kapakay oto aki niya Doktor Absarag Akal. Oway, kaya ba iran babaloy a kasandagan sa kiyapowa. Aya di iran ibalan sa reel. O di na kowan. Angkoto so manga short a kowan a. Na ipsingay iran a. Oway, na kataya. Aya isa a marayag a dalil, aya isa a marayag a karina a di benar a ba langon a Muslim sa doniya na ba palaya khaira umma na miyailay sa Palestine. Opama na khaira umma giyangkoto a matatago kiran so tamok a kepakay a osara iran a miyakagenek den a Israel. Giya Turkey na aya pegokit on a, o di ako pekaribat na natural gas a poon sa Azerbaijan. Ha? Aya inged pen a bo ba langon a Shia, Ali Munir na manga kowan. Manga ontolo. Kagiya Azerbaijan na o di ako pekaribat na majority ron na manga kowan. Shia. Na da den pagonaan a minikinginaway sa kowan. Israel. Na ba langon mambo giya Shia. Na kagiya giyoto na so manga dato on. So manga dato on na aya datar a Bahrain. Aya majority ron ibarat na Shia, na ba makapekowan. Ba ka makaper so manga ndatoan. Igira aya dato ka na tebal na. Na aya pepakapoon sa Azerbaijan, natural gas. Opama ka rena a Turkey. Kasi pegokit sa Turkey. Na 40% ko kinanglan Israel natural gas. Ngayon na liquefied gas. Na 40% ko kinanglan a Turkey. Israel. Na o rena a Turkey. Na tig a Israel a surrender. O di ran pakaokita. Oway. Pakasurrender siran. Na giya iran na biyokal ka da song sa Turkey sa isa ko isa gawii. Antai so summit sa Riyadh o Islamic Organization Cooperation o. Ha? Na so manga ped a Muslim countries na so miyajist, potolan iyo so relationship iyo sa kowan, Israel. In the meantime, potolan iyo so diplomatic relation. Teroan iyo kiran a langon a plane iran, manga missile siran na di kepakay ba niyan osara so kowan iyo. Airspace iyo. Plus, embargo siran sa kowan, gasolina. Na aya paganay somangka na giya Saudi. Saudi, Egypt, Morocco, Bahrain, Jordan. Da Turkey, da kowan a Turkey. Giya mambo a Turkey na aya kowan iyan na kowan. Taman sa di niyan tanto na giyangkaya manga di niyan di kapamagitay ki Benjamin Netanyahu na di matoman. Aya pen iyan na, anda man i katoman i Erdogan sa giyangkaya manga kowan iyan. Katero iyan mipantag sa Israel. Oway ka miyamakasakit a di niyan di teroon. Ogaid na kagiya da kowan, no action. Oway. Na peteroon iyo a giyangkaya langon a Muslim sa doniya na khaira umma. A giyangkaya Arab world na sisiringan iran a giyangkaya Palestine, a da den a labot lamba iran o. Antonaa na khaira umma? Kena giya ba nan khaira umma ka, antonaa ri so Arabic a marata umma? Sharrul umma. Marata giyanan a umma. Ha? Na di kano pkerarangiti. Na giya Egypt. Giya Egypt. Ba na tig iyan on, opama na di pagiyoga Egypt ago giya Jordan, a ba kiran makambakwit so manga Muslim sa West Bank, ogaid na di iran pantabangan. Antonaa oto ari a kaira oma? A di ka pagiyoga a ba rka makambakwit so manga pagari ngka a Muslim, aya maana i kidiyon na kowan. Pakambakwit angka dn. Kan kada isa taw a kowan, maidan. O. Na ago ka bo kowan. Ago ngka bo lobga a giyangkaya ridoay ngka. Owa. Aw, a di di pn a giya Madina ka piyakatogalin iran so Nabi. Ha? Giyanan i kaira oma. Tanto a masakit ka di pagiyoga Egypt ago giya Jordan a ba kiran makatogalin so manga Muslim. Ogaid na di iran mantabangan. Ba siran a makipmbonoay. Na giyoto i pitharo a Israel. Kna ba ko bo aya pkhararangit sangkanan a manga Hamas na manga kowan, Israeli. Kataman sa manga dato a manga Arab. A giyanan ari a kaira oma. Na ikadowa a dalil a di bnar o ba langon a Muslim na kaira oma. Na ati son so Nabi mitharo on sa kaomparik so umat iyan, kaom iyan sa 73. Langon a pkadmbngn sa naraka Jahannam inonta so isa on kalompokan. Na opama na ba adn a pkadmbng o naraka Jahannam a kaira oma. Ari Ali Munir. Sharrul ummah. Ana ri? Opama na malo niyo ko na aya kowan iyan. Nggdagda. Fai Bulalord, Sir Nas. Grab ko lang po opportunity to ask po regarding sa tamang pagsuot ng aqiq ring po. Pwede po ba ito suotin sa left hand? Ano po ang proper way nito? And in cases po na makakapasok ka sa comfort room, allowed po ba? What are the instances na pwede po siya maipasok sa comfort room? Thank you po, Sir Nas. Pakambarakatan rkano o Allah subhanahu wa ta'ala so limo iyan ko family and sayo po. Oway. FSL Bulalord, na itong aqiq na dapat sa kanan. Dito. Ano bang tawag dito? Jaramanis. Ha? Ha? Palasingsingan. Ha? Aya proper a kasising na sa kawanan, ago giyangkaya opama kowan sa palasingsingan. Oway. Oway. Ikadowa, aya ko na miyaneg akn a kowan na di sising sa diwang na si Muawiyah. Osto na giya si Muawiyah na basta o sising so Imam Ali sa kawanan na misising sa diwang. Ikadowa. Ayan, sadka ni kowan, Muhammad Nur, charity. Pangalawa, ang alam ko na hindi pwedeng ipasok sa CR yung may mga pangalan ng mga imam at pangalan ng Allah, pangalan ng Propeta Muhammad. So, ang tamang procedure sa pagkakaalam ko, kung may mga naka-engrave na names, na holy names, or the names of the imams alayhimussalam, tanggalin mo. Saka ka magpunta sa comfort room. Oo. So, yun ang alam ko na proper way of wearing itong aqiq. Kowan na o ba anan ngaran on o Allah, anan ngaran on o Nabi, kagiya titiptiti ka na sosolotn ka. So, we should be respectful to the symbols and the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. So, I hope nasagot kita. Yung iba naman, may nakita ko na dito. Sa tingting, ano bang tawag dito? Little finger. Ha? Di. Na, ogaid na, it is not impossible. Ano, may nakita rin ako na dalawa, si Hujjatul Islam. Minsan dalawa ang ano niya, singsing niya. Kaliwa't kanan. So, I hope nasagot kita, FSL Bulalord. Yazid bin Muawiyah, LA. Opon Makway bin Salman na katagoan pn sa entrance fee ang kanan a Masjid Aqsa. Bnar ka dn. Ati giyangkoto a Arab a di ron di tero na Tanto ko na mala imanto a presyo ri kowan. Oway. Sii pn sa kini a king sa Jordan na matag bn imanto king na di tomatan a tarokan iyan. Angkaino? San sa di tero ni Muhammad bin Salman na odi niyan implement na miyapasad. Oway. Si King Abdullah. Oway, sii kna da dn pagonaan mambo a kowan a. Oway. Pitero ni Muhammad bin Salman a basta mokit rka ngka na manga missile sa Houthi na panimbakan ka. Na mipnggolalan iyan. Ha? Na giyanan i kargn iyan, manga oripn o Allah, giyangkai a manga idoliyo, manga ingd. Aya kokowan iyan a panarigan iyan na US. Na aya masiko ron sa ginawa na di siran di psaan a US a gatos ka bilyon. Giyangkanan a manga Arab, opama na katatayakopan a US, na aya dn i mapamasa a sandiyata sa US na labi magatos ka bilyon oman saragon. Na aya kargn a giyangkanan a labi magatos ka bilyon a sandiyata a manga eroplano, na igira kon a sii pagosara sa Israel, sii pagosara sa US na di pmbto. Oway, kna kowan iyan. Di kna ka, oway, ana kowan iyan a. Di, ana so system iyan. Oway, mapoprogram. Ago pn a kasogat iyan na rka kowan, US. Na di pmbto. Ago pn a kasogat iyan na rka Shia, na mimbobto. Di ba ri, Ali Munir. Da dn, giyangkanan a siwa, Israel sa Gaza. Na giya Yemen. Na tanto a kiyapasangan ka mailing a so manga wata. Na da dn a kowan, miyalamba sa sapo iran. Opama na, ana manga toto a mimbaloy dn a kowan, bangkay. Sa, oway ka miyasogat siran a embargo. Giya man angkai a style a Israel. No water, no gasoline, no gas, no food. Na style aya Saudi. Ka da dn pagonaan a miya-embargo a Yemen. Na milyon a wata a miyatay sa gotom. Na opama na ipagmbog iyo rkami a skano i manga kairaoma. Ha? Sarul Ummah. Anni min Banta, salam, Kuya Nas. Ana pakaiza akn. Antaa i maporo i bangsa ago kataw ki Ibnu Taymiyyah ago so Ali radiyallahu anhu. Si Ibnu Taymiyyah na madakl a fatwa niyan a ribat. Masosopak iyan so Qur'an. Si Ibnu Taymiyyah na pd skaniyan ko manga anthropomorphist. Aya maana anthropomorphist na ipsiyan iran so Allah sa piyagtaw-taw. Datar a giyangkanan a di pagosay ni Ahmad Nur, minilakit rakn, aya kon a paratiyaya niyan on na so Allah na ana ai niyan. So Allah na ana lima niyan. So Allah na ana paras iyan. Antaa oto so mitharo on? Ha? So Allah na korotibog. Si Ibnu Taymiyyah na manga papasang pn so manga Ayatollah, manga apo o Rasul sa Iraq, sa Iran, sa Lebanon. Kagiya giyangkai a manga apo o Rasul na miyatafsir iran so Qur'an. Datar iyan kini Allama Muhammad Hussein Tabatabai, giyangkanan a tafsir iyan a Al-Mizan. Na so pakaiza ko magatos ragon na palaya niyan dn miyasmbag. Miyapantag sa giyangkaya Islam. Na opama na i-compare ka on si Ibnu Taymiyyah. Ati ngaran iyan bo na Ibnu Taymiyyah. Ari Ali Munir, ha? Ba apiya giyangkanan a manga fatwa i, manga fatawa o. Aya kini a Ibnu Taymiyyah. Na khapakay a ana manga kna ba pn a manga kowan, manga marja, kna ba pn a manga maraji, kna ba pn a opama na sources of imitation. Manga matag Hujjatul Islam. Na pkhokomentan iran si Ibnu Taymiyyah. Ino ari margn a giyangkaya Salafism, ka miyasambi iran so Ahlul Bait alayhimussalam ko manga ulama a manga Wahabi. Na san mambo miyataman so Islam iran. A so Islam iran na di pkatokinas. Ali Munir, miyaribat ako agi Ali Munir. Why? Di pkato ko Asha'irah. Ha? Di ran pn isorindir angkanan a so Allah na ptpad. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallahi amma yushrikun. Ha? Antonaa riya miyasowayowa i manga soki? Ha? Oway, si Zeus, power, kowan. Powerful god, ha? One of the gods, ha? Amir Sanggopan, salamun alaikum, Siti Nihay, salamun alaikum. Hey, to tell you frankly, ani mimbantas na pzaksian akn a si Ibnu Taymiyyah na da maka 1% ko ilmo o Imam Ali alayhis salam. Ka so Imam Ali alayhis salam na aya katharo o Nabi na pitharo o Imam Ali alayhis salam a na inindao ron o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a 1000 a pintoan o ilmo, a oman i satiman a pintoan na 1000 mambo a galkaan iyan a ilmo. Na andamanaya i ki-compare ngka ki Ibnu Taymiyyah? Ha? O ba kowan na pakindibate rktano si Ibnu Taymiyyah. Aya na katharo o Nabi na so, tig iyan, so Ali na pinto o ilmo na skaniyan i bandaran o ilmo. Oway. So, tig o Nabi a, "Ana madinatul hikmah wa Aliyun babuha. Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha." I am the city of wisdom, and Ali is its gate. I am the city of knowledge, and Ali is its gate. Na antonaa i katharo o Nabi ko Ibnu Taymiyyah? Sii skaniyan pd ko i-appreciate iran so Qur'an. Na di plawang sa bakrng iran a manga taga Najd. Giyanan a ki Najdiyun. Si Kusari. Opama na mitawakal ka, o. Di kiran kagaga. O da nga oway na. O da ko makapniyat sa pagawaan na mata di ko maya. Na kagiya ko kawaan akn, na mapikir akn na pagawaan ko ron, na di makatangdo ko, na roo sa ori-oriyan. Oway, tiyan na. Na smbag tano si Ito i kaptero ako ron sa Suwali, da dn pagona o manga manosiya sii ko manga omat o Kalay da rada tayo lugar mo. Subaira Marhumi Pangkat, salamun alaikum, FSL, Bula Lord. Sir Nas, ano naman po ang kaibahan ng Sufi sa atin na mga Ahlul Bait? Ano po ang stand nila regarding succession ng Caliphate? Ang mga Sufi, ang description sa kanila, they have abandoned the pleasure of this world for the sake of annihilation to the absolute beauty. So kon so manga Sufi na giyanatan iran so langon a mapiya i pamana taam a pangnngkn odi na kapakagagdam sa doniya. Asar bo opama a mitapis iran ko da dn pagonaan a mataid a so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na tarotop a giyanatan iran a doniya. Oway, sisii siran sa doniya, ogaid na sii siran na tomiyapi sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a mitotoro oto, na so manga Sufi na aya kapipikir iran on, na siran i da dn pagonaan a marani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ba apiya so manga malaikat, ha, a manga muqarrabun, na sabap sa da siran na tatagoi sa babaya, ha, they do not have the, what is this, the power of love, ha, na kiyalawanan pn o manga Sufi. Opama na giyangkanan a manga Sufi na ino pkhailay ngka giyangkaya manga bayanbayanan iran sa doniya, datar a giyangkaya manga tablig o. Ka so manga tablig na biyonayon iran sa kowan, akhirat. Oway. Opama na di iran pkinabangan a giyangkaya doniya. Ha? Aya dn opama kabaya iran na giyangkoto a kisasarkt iran ko da dn pagonaan a kowan. Opama na tarotop a mataid a so Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na initayakop iran so di iran di kapaginetaw. Ogaid na aya bo a kargn oto na kagiya adn a manga negative a kowan iyan, implication iyan. Ka so manga manosiya na we are social creature. Adn a manga responsibility tano sii ko kapagingd so pamilya tano, so pd tano a manga manosiya. Giyangkanan a manga Sufi na aya katawi akn on na aya pinaka-idol iran na si Abdul Qadir Jilani, isa oto a kowan iran, awliya iran, awliya Allah. Aya mambo a pamikiran iran on na apo o Rasul, si a giyani Abdul Qadir Jilani. Ogaid na aya awid on a akal na ba apiya si Abdul Qadir Jilani na giyangkaya opama tarikat iyan na aya pasodan iyan na so Imam Ali alayhis salam. Giyangkaya manga Sufi na aya opama pinaka-imam iran a re-recognize iran na so Imam Ali alayhis salam. Aya bo a problema on na da tanto a labot iran ko kapagingd. Da labot iran o antaa i miyakandato. Di iran opama na itgl ko pamikiran iran, paratiyaya iran, a ba aya wajib a pagonotan na so Ahlul Bayt alayhimus salam. So giyanan i katawi akn sangkanan a manga Sufi, aya antap iran na so akhirah, ogaid na di khapakay a ba ngka pakalipati so rk ka ko doniya. Ka miyaaloy anan sa Qur'an, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Di ngka pakalipati so bagian ka sa giyangkaya doniya. Na so manga pd a Sufi na piyakalipatan iran so kowan, doniya. Na aya mambo miyasowa iyan na malbod a kapkhakalk iran o manga dato. Ka so dato a lalong na tig iyan a rk iyo dn a akhirat. Na rk akn a doniya. Na oman eleksyon na ba kano pmangpd sa giyangkaya kowan, eleksyon. Na aya mambo pkataban na so dato a kowan, manga rasi. Giyanan i, I hope malo akn ska pkhasmbag, FSL. Ani S. Langko, Ali Akbar Pantaon, Lorima Homer, Siti Nihay, so Allah na binidayan iran sa pataas. So Allah na inadn iyan so doniya. Sa maoto na so Allah na adn a miyadn on. Na wata, na adn na adn na miyadn on. Aya pakaiza, antaa i miyadn ko Allah? Rilaan ako o Allah ki manga Salafi. Oway, giyangkanan a pakaiza, antaa i miyadn ko Allah subhanahu wa ta'ala na siya nan mapd sa giyangkanan a kowan. So Allah subhanahu wa ta'ala, o katawi ngka so piklas iyan a kapakamomoa iyan, datar a giyangkanan a wajibul wujud, mumkinul wujud, mumtani'ul wujud. Aya maana wajibul wujud na so kapakamomoa iyan na wajib, obligatory, mandatory. Aya maana mumkin na giyangkoto a contingent. Opama na inadn na oras a khada, giyoto i mumkin. Opama na temporary. Matatago so kapakamomoa iyan sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a giyangkaya doniya na langon na i mumkin. Mumkinul wujud. Aya kapakamomoa iyan a giyangkaya entire universe na mumkin. Opama na contingent. Inisabap o Allah subhanahu wa ta'ala. Na adn man a impossible existence. Opama na imposible a ba manggolawla, makamoa iyan. So, di bnar a giyangkanan a manga panarima o kna ba manga Shia. Maraming salamat po, Sir Nas. Alhamdulillah po, ka na nakakakuha ako ng knowledge regarding sa akin na pagsasaliksik po. Shukran, thank you very much. Ito ang advantage ng knowledge. The more you use your knowledge, the more eating crisis. Ha? Pag hindi mo ginamit ang knowledge mo, pag hindi ka nagtanong, ay talagang stagnant yung knowledge natin. Khalid Monsing, Ani Islango, Linda Sarip, Norma Sarip, Muhammad Liamsi. Okay. Jericho Abdullah. Kuya Nas, Benji Mangompia. Mas mapasang si Ibnu Taymiyyah miyakontra ko Imam Ali, sabap so Imam Ali na da niyan maantok so Allah a adn a ai niyan, go adn a lima, go adn a pitot, go korot i bok, et cetera. Ha? Mapasang si Ibnu Taymiyyah ko kasiraga akal. Ka giyangkanan a kiyapanagoy niyan sa manga anggawta sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na miyasopak iyan so tawhid. Giyangkoto a kapnggiraw tano a subhanallah. Na aya maana subhanallah na biyaloy ngka, piyokas ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala so langon opama a manga papata, odi na manga, antonaa ini, bitiyara a di makaaayon ko soti a kowan, kapakamomoayan o Allah subhanahu wa ta'ala. So bo pn i kapnggiraw a giyangkaya manga Salafi a subhanallah, na di dn khatarima angkanan a subhanallah iran ka, aya maana subhanallah na you are declaring God's, opama na so Tuhan na angiyas. Oway. He is free from anything that would contradict the holy nature of Allah subhanahu wa ta'ala. So taman sa taman na pnggiraw dn si, di akn tharoon so ngaran iyan. Subhanallah, na di dn makatod. Oway. So Allah subhanahu wa ta'ala na antonaa, tanzih a tig i kowan, Alim Munir. Ha? Opama na angiyas ko langon a kowan, attributes, pkhailay ngka ko manga inadn iyan. Na ba ngka dn piyanagoan sa manga anggawta, kagiya giyangkanan a manga mujassima a di iran khatarima ba siran manga mujassima, na ino siran miyaribat, ka da a katawi ran ko manga ayat sa Qur'an a manga mutashabihat, nago manga ayat sa Qur'an a manga muhkamat. Ka so manga mutashabihat, na aya miyakowa iran on na so minilingo ron. O miyatharo sa Qur'an a wajhullah, paras o Allah, na sabap sa aya katawan iran a paras, na lagid o paras o manosiya, na tig iran a adn mambo a paras o Allah subhanahu wa ta'ala. Di iran katawan a giyangkoto a wajhullah, na khapakay a giyoto so divine essence, odi na giyoto so divine attributes of actions. A giyangkoto a arapn ka, na so dn so, opama na Allah subhanahu wa ta'ala, aya ngka opama na di ngka di nggalbkn so amal ka lagid ai. Di tano di kowan, ndawa, aya antap tano na so dn so Rabbul Alamin. Opama na ipkarani tano ko Rabbul Alamin. Odi na aya antap tano na o ba tano makowa so gagaw nago so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i, na aya katawi iran on na paras. O da tig i, antaa oto so alim iran? O da paras o Allah, na antonaa i miyasowa? Siyapo ka. Ino ay, oway, so ti so Allah, antonaa riya, aya katawan on na manga doktor na, miyatitod na doktor, doktor sa ragakal. So ti so Allah. Giyanan a kiya yadullah, the power of Allah, the hands of Allah, the hand of Allah. Kna ba na lima? Gs. Ati ba piya si Sarumatang na bgr gs. Na miyakaoma ngiya manga salapot na kowan. Mimbaloy a titod na lima. Aya miyakowa iran na so minilingo ron. Imanto na miyakadakl a pag-advice-an akn angkaya di mamangosiyat, ha? Di kano wagi pkararangiti. Giyangkoto a rarangit dn a. Btad nggalkn a. Ngoto na ba nga mipnggl a giyangkaya agama. Ati pitharo rkano o Allah, "Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." So Kadnan ka i lbi a matao ko siran a kipakasisilay ko lalan iyan. Nago skaniyan i matao ko siran a kipakaontol. Na ino kaya ini kaasi? A pitharo sa Qur'an a, "La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy." Ha? Da a tgl o agama ka so bnar. So bnar na marayag a kinisinggay niyan ko ribat. 12 verse. Aminsal Dimaro, salamun alaikum. XDLS. Abdul Jalal Osman. Salamun alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pkhailay tano ko topic. Aya oto a topic na giyangkaya khaira ummah. Oway, ago giyangkaya Palestine. Oway. Giyangkaya masosowa sa Palestine, na marayag aya so Allah subhanahu wa ta'ala na pzawaan iyan so bnar a di nggolalan ko manga oripn iyan. Tomiyana, opama na sii ko miyangaona a masa, miyangaona a nabi, na aya dn a ppolang ko manga ridway o manga Muslim na so Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko nabi ago sii ko oriyan iyan na di pakatpngaan o Allah so tito, so paratiyaya niyan ago so manga ribat i paratiyaya. Ha? Na ipsabap o Allah subhanahu wa ta'ala a kapkapgs o pd a kowan. Opama na so manga mangarasi, na ipsabap o Allah ko pd a oripn iyan a kapakatargidan a mangarasi. Na giyangkaya masosowa sa doniya, na kna ba kagiya gira kowan na aya kapkhailay ngka on na tiyaban so manga mu'min na ba tiyaban siran dn. Datar o Imam Hussein alayhis salam sa Karbala, a miyasogat mambo a sanction. Da a kainom iran ko miyakasapolo gawii. Da a miyakan iran so manga wata, so wata na opama na miyamarad na kowan iyan. Giyangkaya manga ogat iran na miyangatotoyo dn. Opama na they were on the verge of death. Opama na patay siran sa kowan. Giyangkoto a miyasowa iran. Na okiya, ba piya da siran dn bonoa o Yazid. La'natullah. Na opama ka da dn makainom so Imam Hussein sa 20 gawii, 30 gawii na pmatay siran bo. Ati giyangkoto a sa 10 gawii a giyangkanan a Ashura, 10 gawii a da siran makainom na kiyamaraan a lawas iran. Opama ka kowan na margn a kapakaginawai iran. Na kagiya da pn kaonsari so Iblis na tig iyan a polangan iyo so apo Rasul. Na lagid mambo a Gaza. Di nga pakainoma so taw. Di nga pakakowana. Pakakana. Ka ba piya ki tlo lambo na miyapolang siran dn. Ha? Oway. So, giyangkaya masosowa, na giyangkanan a khaira ummah na di sabotn o di tharo. Bnar iya sa raga kala khaira ummah. Kagiya so khaira ummah na di ngka ka-accuse a ba ignorant. Na so limited so ilmo iyan, na kna ba khaira ummah. Ka aya maana a khaira ummah na da dn pagonaan ko paratiyaya. Da dn pagonaan ko taqwa. Da dn pagonaan ko iman. Da dn pagonaan ko ilmo. Da dn pagonaan ko sabr. Da dn pagonaan ko kala i gagaw. Da dn pagonaan ko kala i kowan. Opama na tindg, ha? Na go pn na ska, na da tindg ka. O di na da sabot ka. O di na giyangkaya paratiyaya ngka na kapanamba. Na anda man i kakapd ka ko khaira ummah. Ha? Ndibati kano ago so kowan, Shia. Na go pn di ka makaato, na gnk ka. Na ba piya giyangkoto a Shia di nga di ndibati, na ipkhaya iyan o ba niyan tharoa a khaira ummah. Ari Sheikh Habib. Opama na demonstration. Ndibati so dowa kataw. Ha? Na di makaato so isa a Muslim. Na giyangkoto a tiyaban na kna ba khaira ummah. Ka tig a makaato ko isa na ba piya giyangkoto a miyakataban. Na di niyan khaklaim a ba skaniyan i kowan. Khaira ummah ka so ilmo iyan ko Islam na very limited. Na kataya. Paromanan tano pman a i Musa i kanpkha tano di o manga kowan. Oripn o Allah, kipanananggila a mala kn sii ko Allah. Liyo pn ko kiyaosaya i Alim Munir sa giyangkanan a pklas iyan a ulama o. Na lalayon akn a ipkhaosay so manga manosiya. Kala on na so manga Muslim. Na sii ko kapakapepantag o paratiyaya ago so ilmo. Tanodi niyo ka so manga nabi, so manga rasul, so manga imam. Na sadn sa inibgay kiran o Allah ilmo, kiyatokawan iran na miyaparatiyaya iran. So giyangkanan a manga nabi ago manga rasul, manga imam, na sadn sa kapakala o ilmo iran na kapakala o paratiyaya iran. Marngan. Marngan. Kna ba adn a nabi a na kiyatokawan iyan a bnar na di niyan paratiyayaan. Ka miyabinasa o ba kowan. Giyanan i tanodi niyo ron. Ogaid na so salakaw ko manga nabi, salakaw ko manga rasul, salakaw ko manga ahlul bait, salakaw ko manga imam, na so manosiya na pat ka dinis, pat ka klasi. Adn a manga ulama a manga muttaqun. Manga ulama a piyaratiyaya iran so kowan. kiyatokawan iran. Ha? Miyaknal iran a bnar. Adn man a manga ulama a manga infidel, manga kafir. A so, kagiya, kna ba kagiya kiyatokawan ka so bnar na ba automatic a paratiyayaan ka. Na go pn di nga maparatiyaya so bnar, a ska na mataw ka a kiyatokawan ka, na sii ka miyapd ko manga ulama a manga kafir. Opama na ongkirn iran so kowan. Oway, miyanapk. Na ikatlo. Na adn a manga, so na so manga Muslim, ibarat ta example. Adn a manga Muslim a manga sasalay paratiyaya ogaid na ignorante. Opama na aya katawan iyan on na giyangkoto a manga amal iyan na sigurado sa sorga. Ha? O di pn ay makasorga na, di ko katawan a tig iran. Takin o ba ignorant. Oway. Oway. Giyoto ikatlo. Na ikapat a klasi a Mranaw. Ata pakatanan ta ba nga Mranaw. Kagiya ipklim sa kira o man a Mranaw. Na Mranaw, ongkirn iyan so di niyan katawan. Di niyan katawan na inongkir iyan pn. Opama na giyoto i ptharoon sa ignorant infidel. Na antonaa, khairaw oto a Mranaw, khairaw oto a kowan, Muslim. Giyangkoto a ignorant pious. Da a mlng iyan na mala kon i kalk ko Allah. Ha? Na ptharoon ka kowan, khairaw ma. Giyangkoto a manga ulama a manga di manapng na ptharoon ka khairaw ma. So aya bo a pure khaira a Muslim sa giyangkoto a pat kataw na giyangkoto a manga ulama a piyaratiyaya iran so kowan, kiyatokawan iran a bnar. Ogaid na ba apiya giyangkoto a manga Muslim a piyaratiyaya iran so katawan iran a bnar ko kababaloy iran a manga ulama, na di iran pn kalawanan so Ahlul Bayt alayhimus salam. So Ahlul Bayt na sadn, giyoto so manga oripn o Allah, bal ibadun mukramun, la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Ha? Di siran ptharoon, di makatharo so Allah subhanahu wa ta'ala. Ino so manga pd a Mranaw na pkhakowanan ko manga imam, di iran di mapangataki so manga imam, ka misobra kon angkai manga imam. Aw man tharoon a kowan, datar o katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so manga imam na kna ba di panarag a akal. Igira inizaan so manga imam. Antonaa nan ari imam, opinion ka nan, tig iyan a kna ba ini agama a kapag-opinion. Kataya so pasodan iyan sa Qur'an. A giyangkaya pitharo akn. Ha? Na tlo dn a minibgay tano a ropaan. Di bnar a ba khairaw ma so matag sa raga akal. Ha? O ba na objection iyo na malo niyo bo kowanan. Alcazar Said, Hartrak, Shari Raskal, Wahid Maruhum, Alan Papandayan, Normila Manding, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rkano san langon, Kaka Nas, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum. Hafid Ahmad, 12 verse. Amin Saldimaro. So, Alexander Sansaro na ba ka nan miyada a kikowan, solotan. Solotan sa Quiapo. Oway. Na Savage, salamun alaikum. Adi, salamun alaikum. Oway. Na opama na giyangkaya kapmbgay tano sa dalil, na di pthaman. Oway, di pthaman. Di bnar angkanan a tindg iran a siran na khairaw ma. Ba apiya so miyanolosolo a tablig, opama na mimbaloy na qudama. Na so kiyatokawi niyan a bs a khairaw ma, na so manga nabi ago so Ahlul Bayt na tig iyan a miyaribat ako bs ari, kna ba ko khairaw ma. Oway, tiyarima iran. Na aya mapasang i khairaw ma na so manga kowan, saragon i akal. Ha? Antonaa pn? Mbgay tano sa demonstration. Giyangkanan a ba kaptharo. Na, na. Final. Kagiya nan man i pniyon akn. Pniyon nga iran. Oway, ska i pniyon iran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagiya na di tano sa di man-discuss, na di tano itharo na so katawi ron na oman i isa. Oway. O miyanogiyogiyong ta sariyat, katharo i Nas, na kadaklan ron na langon oto bnar. Na pman o ba perfect. Na ba ka perfect. Da miyaka-perfect. Kagiya da giyangkaya ptharo na kna ba ko mambo perfect. Aya discussion tano na Palestine ago khairaw ma. Banda aya mapiya na maana na kna giyangkaya khairaw ma, o antaa ka Palestine. Sadn sa pagonan ka on. Khairaw ma. Miyagogoda ka sii kagai, antaa giyangkoto a khairaw ma. Kailangan man tano di tani adon a giyangkaya khairaw ma. Sii sa Qur'an a tig iyan a kuntum khaira, giyangkoto a kuntum a. Tapagan a word a kuntum. Na plural oto. Na aya maana niyan na past tense a plural. Na antonaa i future? Tig iyan a kunu rabbaniyin. Na future oto. Baloya niyo a ginawa niyo a di manananggoran ko Allah. Na antonaa i present tense? Antaa ka kapapantagan a. Tig iyan a, aya katharo o Allah, tig iyan a, "Wa in kanu, kanu min qablihi la fi dalalin mubin." So, aya maana niyan na giyangkaya kuntum na plural. Kuntum, aya kapakagdgd iyo. Kuntum, aya kapakaasar iyo. Na aya topic roo na giyangkoto a manga pipiya. Aya maana kapakagdgd iyo. Aya maana kiyaadna rkano na manga pipiya kano. Khair, mapiya. Opposite iyan angkoto a shar. Kuntum khaira ummah. Ummah na giyangkoto a community. Ummat Muhammad a topic sii. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Piyakasimbo. Maana giyangkaya panolon o Rasul, na piyakasimbowang iyan ko manga khaira ummah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Giyoto i tosan tano. Aya sipat, aya kapakadadabiatan a giyangkoto a khaira ummah, a giyangkoto a ta'muruna bil ma'ruf, ipsogo iyo so mapiya, wa tanhauna 'anil munkar. Dowa. O koon ska na aya di ngka di panolon na giyangkoto a mapiya, na ipsogo ka so marata, na giyoto i khaira ummah. Oway na mano tano pakataya so a giyangkaya khaira ummah. Adn a katharo o Umar bin Al-Khattab, a giya, aya ndo topic imanto na sakaya ko. Na gowani na adn a ipagizaan rakn. Antonaa i katawi nga sangkaya barang-barang a ptharoon iyan. A di ako ptharo sa ngaran. Ari o. Di ako ptharo sa ngaran, gowani akn na giyangkaya kowan, kamodong iyan. Tig o Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu a tig iyan a, "Unzuru ma qal, wa la tanzuru man qal." Aya tig iyan a ilaya niyo na giyangkoto a di tharo o di tharo. Pakatharo a. Niyo a tig iyan pagilaya a giyangkoto a di tharo. Pakatharo iyan aya pagilaya. Sii sa surah, sii sa Qur'an, tatanodi niyo aya ka banda ini marinay. Sii sa surah, sa Qur'an, tig iyan a, "Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum bi ayatillah yukfaru biha aw yustahza'u biha an la taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayriha. Innakum idhan mithluhum." Pamana angkoto a katharo a. Na o kon giyangkoto a di tharo na mapopokas sii ko, aya maana niyan na maada ko aya niyan. Aya niyan. Kna ba Qur'an. Lagid angkoto a katharo o Umar, a o kon aya niyan di matharo na di makatod ko Qur'an. An la taq'udu ma'ahum. Ba kano kiran ontod, ba kano kiran pamangpd. Pamana o aya miyailay nga na angkoto a di tharo na salakaw niyan i tharo. A di sogo-sogo na ba kano ontod. Aya pn o ba nga pamakin'g. So aya maana niyan na giyangkaya katharo sa di sogo-sogo. Banda di nga sogo na nga di sogo-sogo. Sa raga akal. Aya maana niyan na di kano ron pamangobog. Di kano ron pagobay. Aya pn o ba niyo pamakin'g. Giyangkoto a kabasa ko. Amr. Aya amr, aya sogo, na ba kano pamakin'g ko aya maana niyan na adn oto kagiya miyan'g akn a, kagiya miyakowa na kiyasakitan. Oway na da ptharoon akn a ngaran. Oway, di ka ptharo sa ngaran. Adn a, na giyangkoto a katharo i Sheikh Habib, na giyoto i kowan akn. O ba adn a kasogat sangkaya ptharoon akn a da pakaantap na kasi. Na tiyan di manay na miyasogat ska tiyan. O. Da pakaantapan na kasi. Langon akn, sii rktano na langon makaantap. Aya kailay ka nas. Lagid angkoto a so a pmbtng. Oway. Alang na kailay niyan na pnggowa niyan. Oway. Lagid oto ba ni. Oway na di akn paka-test. Ilan sa Qur'an, a giyangkoto a pitharo, "Wa qad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum bi ayatillah yukfaru biha aw yustahza'u biha an la taq'udu ma'ahum innakum idhan mithluhum." Ba kano a di pamakineg sa giyangkaya mapopokas ko Islam. Kaya di so boto ko na. Ba kano pamakineg, aya waraan a giyangkoto a kowan, khaira ummah. Na giyangkoto aya maana niyan na sii pn sa Qur'an. Tig iyan a wa. Agi miyakasingakan na. Miyasogat ko si Saraga kala. Si Ali Malitago. Ha? Ali May. Langon ta katharo sa Qur'an. Tig iyan a wa ibadur Rahman alladhina yamshuna fil ardi hawna. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Giyoto a ki Ibadur Rahman, giyoto i oripn o Allah. A giyangkoto a ibababa iyan a ginawa niyan. Yamshuna fil ardi hawna. Wa idha khatabahumul jahilun. Igira a na mimbabasa on a manga ignorante, na aya response iran na oto a manga pipiya. Na aya dn a katharo o Allah. Ayat pn a pitharo akn. Tig iyan a khudhil afw. Aya kowan ka na giyangkoto a kapopasensya iyan. Khudhil afw. Wa'mur bil urf. Aya tig iyan a pakadayamang ka na giyangkaya manga pipiya a galbk. Urf na isa a tafsir sa giyangkoto a urf na oto a kalalayaman a mapiya. A giyoto i urf. Ta'muruna bil ma'ruf. Wa'rid 'anil jahilin. Aya maana niyan na pelagoy ngka a giyangkoto a manga juhala. A giyanan i dadagiyatan a giyangkoto a khaira ummah. Giya khaira ummah na biyaloy siran a model. Model a rktano, kuntum. Aya kapakaasal iyo na aya inimbiyat rkano, aya pitoongan rkano, na giyangkoto a manga pipiya a manga taw. Na ba adn a biyaloy o Allahu Ta'ala a model, so nggiringan, qudwa, uswa, ba adn a biyaloy o Allah, aya maana niyan na, a giri a, banda na bgasa ito na ikatharo akn. Ba adn a biyaloy niyan a songolid. Alalay bo, alalay bo, alalay lang. Aya maana niyan na giyangkaya khaira ummah na piyamimili o Allah. Na o di ngka on khatoon a giyangkoto a Ibadur Rahman, ibababa iyan a ginawa niyan. O di ngka on khatoon a giyangkoto a aya maana niyan na khudhil afw, wa'mur bil urf, wa'rid 'anil jahilin, na kna ba khaira ummah. O di ngka on khatoon a giyangkoto a ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na kna ba khaira ummah. O di ngka on khailay angkoto a manga pipiya a katharo, na kna ba khaira ummah. Giyanan i khaira ummah. Giyangkoto a kabasa ko, giyangkaya Ahlul Bait na siran aki i pure a manga khaira ummah. Ahlul Bait ka. Opama ka pn a na ito a so Ahlul Bait, so Ali, so Fatima Zahra, so Amir Hasan, Amir Hussein, na aya pn a na ito pa na so ama iran a Rasul sallallahu alaihi wasallam. So aya katawi akn on na so Ahlul Bait na giyanan i manga khaira ummah. Giyanan i kowan tano a uswa. Giyanan i kowan tano a qudwa. Siyabot oto. Clear, clear. Piyamimili a giyangkaya khaira ummah. Okay oto. Okay, okay. Na giya pman a Palestine, psiniyan tano, di tano pkataya sa amay ko na madala pkasakit sa amay katharo sa bnar. Piyakamomosa ini a giyangkaya masosowa tano. Gowani na adn a minisir akn a live. Na makatlo di ragon imanto. Inipakaisir akn angkaya kapagabdas sa manga Shia. Khapakay, sakn a tig iyan a Sunni ako. Oway da tig iyan a aya kapagabdas akn na Shia. Giyangkoto a pzapona. Idha qumtum ila salah famsahu bi ru'usikum. O, ito na rin as. Oway, wa arjulakum ilal ka'bayn. Wa arjulakum ilal ka'bayn. Miyadpaso na ko talim. Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Idha qumtum ila salati famsahu bi ru'usikum waghsilu aydiyakum ila al marafiq. Okay to. Wamsahu bi arjulikum ilal ka'bayn. Aya maana niyan na, aya inisembag akn on na giyangkaya manga Shia na da iran dn tahrifa so katharo sa Qur'an. A giyangkanan a katharo sa Suratul Maidah na iran dn kinowa. Sktano pman a tig akn a Sunni. Na aya kinowa tano na giyangkoto a hadis, a giyangkoto a sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Na anda tig akn i mabagr on. So kiyatharo akn a Sunni ka tig akn a aya kapagabdas ka na giyangkoto a katharo o Allah, ka giyangkaya kapagabdas a Shia. Na antonaa tig akn i marata on. Khapakay, apiya Sunni ka, khapakay. Na aya maana niyan na lomiyangkap sa doniya a Shia ako kon. Giyangkoto a giyangkaya Shia na siran i makaontol. Aya masikaw ron sa ginawa na igira aya bitiyara na bnar na tig iran a miya-Shia-Shia ka. Paman aya lagid iyan. Onggogodo ako sa kalbihan o Ahlul Bayt. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bayt. Na aya maana niyan na miya-Shia-Shia ako pman. Aya pinggogodo akn na antaa angkoto a Ahlul Bayt. Antonaa angkoto a makalbihan na miya-Shia-Shia ako pman. Aya maana niyan na miyakapir ako pman. Iran aya. O bsari o tharo ta sa bnar na miya-Shia-Shia ta. Na skano bsari na di bnar a giyangkanan a rk iyo, na aya bnar na giyangkaya manga Shia. So kna ba ino akn a di matharo a kna ba ko Shia. Ka sakn na Shafi'i. Giya so Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, na mapasang a di sakn. Na o aya kapagabdas o, san sa kapagabdas o angkaya Shafi'i, na giyoto i kapagabdas akn. Aya maana niyan na giyangkaya Ash'ari, na san sa kiyasabota on o Imam Hasan Al-Ash'ari ko aqidah, na giyoto i aya maana niyan na rk akn, kasabota akn. Na giyangkaya Palestine, a psompatan tano so manga updates. Giyangkaya Palestine, na kagiya ko gagawii, na pimbantayan akn a giyangkoto a summit. Summit a miyatimotimo so manga ambassadors sa United Nations. Ba di ko na oman i country na adn a ambassador iyan sa United Nations. Na mitharo, aya kiyababayaan akn na angkoto a katharo i giyangkoto a maporo sa China. Na makadadarpa so maporo mambo sa Israel. Madakl a makadadarpa. A giyoto i kiyababayaan akn. Sakn a tig iyan a aya maptharo akn na skano a tig iyan a manga Israel, na gowani a tig iyan a da a country niyo, da a state iyo, da a di matharo a lopa iyo. Imanto a tig iyan na miyakakowa kano sa lopa, miyakabaan kano sa state iyo. Na madalm oto i maana. Aya maana niyan na kna ba original a giyangkanan a Israel i state i sa Palestine. Ka inagaw iran, giyoto i maana niyan. Kagiya tig iyan a adn imanto a lopa iyo, adn a country niyo, na lagid mambo a tig iyan a Palestine. So aya tig iyan a rk akn on, na mogob tano a tig iyan sa giyangkaya so ceasefire na imanto i kiya-expire iyan. Paganay na pat gawii. Miyag-extend siran man sa dowa gawii a ceasefire. Aya paganay a priority a piyakaliyo iran na so manga wata ago so manga babay. Na aya pman a next na so manga civilian. Na aya last na so manga combatant, so manga sondaro. A da pn a piyakaliyo a Israel a manga combatant sa giyangkaya Hamas. Da pn a piyakaliyo a Hamas a manga sondaro sa giyangkaya manga Israel. Ka giyanan i last. Aya pangni a giyangkoto a kadaklan sa United Nations, giyangkoto a kiyamibitiyarai iran, na giyangkaya ceasefire na forever. Forever. Na ba, kagiya isa ko last week, na adn a so miya-adjust a mapasad a tig iyan a giyangkaya 6 gawii, 4 days, 2 days, mapasad a tig iyan, na ma-extend tano pman sa aya maana niyan na 1 week. Na lagid o miyada oto, ka aya imanto a singayo iran na forever. Mati so ceasefire. Ka adn kabgi a giyangkaya manga Palestinian sa oras, aya maana niyan na matanor a di iran di kapagintaw. A giyangkaya Palestinian na miyarasay siran. Giyangkoto a di akn imbantay na giyangkoto a dowa wata. Giyangkoto a isa on na aya bo idad iyan na 14. Giyangkoto a isa on na aya bo idad iyan na 16. Na kagiya adn a CCTV. Miyakaoma a giyangkaya manga sondaro a manga Israel. Na kadaondaw na aya maana niyan na piyabono iran angkoto a dowa. Aya kiyailay iran sa giyangkoto a manga dowa a mangoda, na lagid o manga binatang. Na tolotolo so kaprarga iran. Aya maana niyan na giyangkaya kowan, Palestine, na Imanto na aya kabibisiyan kiran, apiya di Qatar. Ya, madakl, aya maana niyan na aya suggest iran, ini-suggest iran. Ka aya man imanto a makatataban na giyangkaya Hamas. Oway, ka da siran makataban ko katidawa. A giyangkoto a opinion o kadaklan sa intiro a doniya. Na sii aya maana niyan na so glory, so kiyapakataban a giyangkaya aya maana niyan na Hamas. Aya bo a di mapipiya ginawa niyan na nga sabala a pirka. Na so kadaklan o manga taw, mlagid so Sarwang, mlagid so Shia, mlagid so Sunni, manga Ash'ari. Na bagian nga sabala. Ano to a pirka? Pirka ta. Wahabi. Aya pkatana nga madalan sa di. Siran bo di mapipiya ginawa iran, kay ko na pamana da siran magiso-giso lagid nga Hamas. Giyanan pikataw na kna pipiya ginawa niyan. A giya man a rin a sa giya niyan miyasowa-sowa sa Palestine na miyakasmbay so pure a Muslim. Ago kna ba pure a Muslim. Adn a kiya Muslim a mamantin a di mo Muslim, ogaid na di on so masnap so pure a kami Muslim iyan. Adn a Muslim a mamantin a di mo Muslim, na di niyan sasabotn a giyangkaya Islam. Miyakadakdakl a hadith a giyangkoto a community a manga Muslim, na igira a na miyakagdam kiran na langon dn pkagdam a giyangkoto a kadandan o pagtaw o manga Muslim. Na giya bo a giyangkaya sabala sa giyangkaya pirka, isa a pirka. Aya maana niyan na miyakasnggaya. Kiyatosan akn isa ko miyapakadoy iran bo. Aya maana niyan na giya midi panolon angkaya Maulid an-Nabi. O gatosin iyo na aya bo a psangka ko Maulid an-Nabi na giyangkaya di makayo sa giyangkaya Hamas. Miyapakasnggaya imanto. Oway. Aya bo di makatitiri. Wahabi eri mambo oto na. Di ako ptero sangka. Iya, di ako ptero sangka. Aya maana niyan, malo sa mapagariya. Giya Palestine, na olimoon tano so, olimoa tano o Allah, a banda ini aya maana niyan na khabatonan sa kabobowan. Opama na kagiya miyapasad so ikadowa extension, ka na magawii imanto, na khapakay a ma-extend sa dayon sa dayon. Di ka imanto kiya-expire o ndoy. Aya maana niyan, na giya Israel, na giyangkoto a Ministry of Defense, na aya kabaya iyan na toloy so aya maana niyan na tidawa so manga maporo kiran a sondaro. A giya kiyamaratabatan siran a lagid o aya loba taw na manga Palestinian. Na aya kabaya a giyangkaya manga Israeli na gomogomo kami ran a Hamas. Kolang iran. Oway. Na di siran makaikrar sangkaya ceasefire. Aw di nga tig iyan, o opama na tig iyan o ceasefire niyo, na ibig sabihin na tig iyan na da makolang angkaya manga Hamas. Oway. Giyoto i, giya aya target iran, isa a target iran na so manga wata. Aya maana niyan na makalap na tig iyan, aya maana niyan na baloy a Hamas. Manga loks a manga pagari akn, na giyoto ba, aya kadaklan ko manga taw, apiya giyangkaya kna ba manga Muslim. Na aya dn a miyapokaw na giyangkoto a kababaloy iran a manosiya. So, inabang iran pn aya maana niyan na Hamas. Giyangkalipatan a giyangkoto sa Belgica. Belgica, miyakawatawatan. Na di niyo katawan a madakl a rominisay na manga poporo i posisyon sii sa aya maana niyan na US. Aya bo a iniresign iran, ay di ran man pkhababayaan si Joe Biden sa giyangkaya kiyasuporta niyan sa Israel. Aya bo a iniresign a giyangkaya manga taw a manga alay kadato sii sa Amerika, na lagid o di ran kalino a giyangkaya psuportaan iran a Israel a pmono so manga wata. Antonaa i kilabot on o manga wata? Opama na sii sa Islam, na apiya giyangkoto a di ngka di tidawa. Na opama na wata a mono kiran na di khapakay ba nga bonoa. Opama na babay a pd kiran na di khapakay ba nga bonoa. Na siran na aya mas madakl so miyabono iran a manga wata. Giyangkoto a idad iyan a saragona, dowa ragona na aya iran target. So, aya maana niyan manga loks a manga pagari akn, na giyangkaya Hamas, Islam, ago Islamic Jihad, adn a miyapansin akn sii. Giyangkaya West Bank a manga Palestinian. Di on kadno. Giyangkaya West Bank a manga Palestinian. Atan mambo a Palestine. A mimbabala iyan na Gaza. Gaza, Israel. A da dn a bala iyan a aya maana niran na ba iran suporta sa giyangkaya siringan iran na lagid iran a manga Palestinian, lagid iran a manga Arab. Pamana ko na kana sampol a giyangkaya West Bank. Da dn a ba tano miyailay a ba siran miyagdemonstrate. Apiya giyangkaya Egypt. A giyangkaya maporo iran na si Sisi. Lagid o sii tomatapil sa USA, sa Israel, apiya giyangkaya Jordan. A maporo iyan na si King Abdullah. Lagid o ba sii tomatapil sangkaya manga Israeli, giyangkaya Amerika. Na miyakadakdakl a miyagdemonstrate kiran. Na aya bo a da a kna a midemonstrate na giyangkaya Saudi. Aya na, mataw niyo i maana oto. Pamana oto a kabasa ko a giyangkaya kowan. Manga leader a manga Arab. Manga Muslim leader a manga Arab. Na aya maana niyan na so kadaklan kiran na sii tatampil sa Israel, sii tatampil sa aya maana niyan na Amerika. Na lagid a giyangkaya manga taw iran sii a di iran pn di pamanita Hamas. Piyakamomosa ini na. Pamana oto na di ko sii pagpilitan iran. Piyakalalay ko na oto na sa di manga pangnngkn ago kiran. Na sekreto ko. Di ka gowani, isa ko da pmakaoma si Muhammad bin Salman. Na si King Faisal. So, kaya di ko nda di ka tido. Si Khalid na bistado ka na na. Di ka na nakataw, ka na ni Khalid. Aya maana niyan na giyangkoto a kabasa ko. Kagiya so manga ulama na tlo. Ulama ul-sulta, ulama al-umma, ulama ul-millah. Giyangkaya pkhan'g sii a sabagi na balangon. Sabagi ko manga ulama na balangon na. Ulama siran a sulta. Aya pagilay na angkoto a dato iran. O pn giyangkoto a dato iran na sii makatatampil sa giyangkaya Israel, odi na Amerika na roo siran mambo tampil. Odi ka onot iyan giyangkoto a dato ka na, giyangkaya iran na sangkaya misyonary a 120,000. Mor ka na odi mapotol. Aya maana niyan na, giyangkaya kapkatokawi a giyangkaya pitibarangan a ulama. Giyangkaya pitibarangan a nisyon, antaa i piyo a giyangkoto a akida iran, giyangkoto a kabod iran a manosiya na aya maana niyan na giyangkoto a da matahrif a fitratullah, giyangkoto a fitra a, aya tonga rktano a. Ano oto maana ri maana fitra? O da ka mada ko aya ngka na sisii rka so fitra. Oto maana fitra. Fitratullah allati fataran nasa alaiha. Oto maana fitra. A giyangkoto a initong rka o Allah na da mapkasa. Ilay na giyangkoto a hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. Fa abawahu, pamana langon a di mbawata, na di mbawata a resa a giyangkoto a kinimbawataan on a giyangkoto a fitrah. Fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani. A da a ba miyatharo a siran i pakamuslim. Pamana imbawata a giyangkoto a, inimbawata na giyangkoto a dowa a loks iran, na siran i pkhasabapan sa pkhabaloy a Yahudi a giyangkoto a inimbawata iran. Siran i pkhasabapan. O aya maana niyan na manga Kristiyan na siran i pkhasabapan a inimbawata, na siran i pkhasabapan sa pkhabaloy a Kristiyan. Ilay oto ka da a mathataro a siran i pkhasabapan sa manga Muslim. A giya gowani na langon tano dn manga Muslim. Giyangkoto a katharo o Allah, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Shahidna." Kita dn rktano adn a na manga Muslim tano man ari. Giyangkoto a kiyatimoa o Allah ko manga niyawa tano, kita napsa. Na tinimo o Allah na inisaan iyan so manga niyawa tano langolangon. Alastu bi rabbikum, di ba sakn i Tohan iyo na miyakaprngarngan. Ya Allah na oway, tarimaan ami, katawan ami a ska i aya maana niyan na Tohan. Giyoto i aya maana niyan na giyangkaya di makatoti, aya di makatoti a mama ago babay a. A giyangkoto a kababaloy o babay a raga, giyangkoto a kababaloy o mangoda a mangoda. Anda dn i kailay niyan sangkoto a korisiyan a mapangaroma niyan. Na Salakaw dn a miyanda niyan. Lagid o anda niyan na aya maana niyan na katawan. Ago so manga niyawa iran na aya maana niyan na miyakagigilalay. Adn a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Al-arwahu junudun mujannadah." Hadith pn aya kowan. So a tig iyan so manga arwah na junudun, tanto a matatano. Fa idha i'tarafa, opama na, giya so a tig iyan so manga arwah na matatrain siran. Junud na giyangkaya manga army. Na isa a matatanor na giyangkaya manga army. Matatanor siran na. Igira tig iyan a aya maana niyan na idha ta'arafa i'talafa. Igira miyakapagilaya, miyakapagosaya, odi na miyakapagamada, na miyaisaisa siran. Na lagid angkoto a tig akn a mangoda ago raga. Na igira kolisa, na aya maana niyan na salakaw dn a gdam iran a aya dn a kabaya iran na lagid o gowani ko da siran kaadna sa doniya, aya dn a nganaan iran na sakadiyap, na aya maana niyan na makawin siran opama, kapakadirekta. Mano sa manga pagari akn. A giyangkaya Palestine, a giya Hamas na isa siran a manga hero. Hero a manga Muslim, manga hero a manga sarwang. Hero. Siran i miyabaloy imanto a ladiwang o kapagitibaka. Takabasa ko gowani, giyangkaya sabagi rktano na balangon. So sabagi rktano na balangon. A giya mbidaan iyan ago giyangkaya manga Hamas. So sabagi rktano, ba na miyaneg iyo a manga mujahidin a manga Mranaw a miyakaapas, miyasuccessful. Miyapakaindependensya iran a Mindanao, odi na miyakowa iran a Pilipinas, da. A giyangkoto a, aya maana niyan na miyobay kiran a giya, maampit siran, miyado kiran a giyangkaya Samsonite a tig iran. Na ino iran. Na giyangkaya Hamas na milyon-milyon a iptindg iran a di iran dn kowa. Anda imanto di maka, opama na, antaa i pkaampit sa giyangkaya dowa? Opama na manga Israel ago manga Hamas. Opama na lagid a giyangkaya ceasefire. Aya kiyamala a pgampitan na giyangkaya Hamas. Tig i Netanyahu, a tig iyan o pagiyog a Hamas, na miyog kami pman a ma-ceasefire pman. Ilay niyo oto. Lagid o aya deciding factor na giyangkaya Hamas. So giyangkaya Hamas imanto, na siran i, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sii tano bo tago sa giyangkaya live, regular. Aya tondog sii na kowan, Dua o Kumail. Ey, ba sii di ka pakasitagoan a kowan na speaker. Wa, an sii makaontod si kowan. An sii makaontod si Kadi Amer. Wa, ora ko, kowan kasi. Siya ka, siya ka. Na potol nami a giyangkaya kowan na program. Na insha Allah na Dua o Kumail. Di, saan sa baba? Wa, sambon si kowan. So, shukran. Salamat rkano langon, katii a pn Dua o Kumail tano, o bo pkano. So balas a giyangkaya kalilimod tano imanto na isampay niyan sa giyangkoto a pagari tano a si Muhammad Nur. So balas a giyangkaya kapn Dua o Kumail tano na ibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a pangoboran iyan.